Karab 100 juta jum kitab kali nyoe. Lôn lakée meuáh cit lom. Kitab thon nyoe hana tajok nyang merek DKI. Pakon? Hana péng. Hawa lôn, lôn neuk bloe kitab beumeuhai ka bak droe, tapi hana péng. Beutôi hana péng, kon han tabloe, hana. Meunyoe na bék lé tapeugah taneuk bloe yum kitab dub-dub nan, meukasoe awak kah beukah hana kubloe lom. Lôn teupeue awak droe ka abéh bukah kasoe keudong, lôn thée nyan. Até lôn wét-wét, lôn jak sampoe trok u likot, lôn jeungeuk lam bilék. Teutapi ka peumeuáh lôn gohlom mampu. Bukan saya tidak memberikan, tapi hana keumampuan. Sayang-sayang, teutapi kiban lôn peugét, hana péng. Meunyoe na péng deungon beungoh kuak bloe. Hai kungieng silông awak kah ka éh ateueh seumén. Hana pat éh. Ateueh balée nyan ka lheueh tapeugah hana tabi éh, nyan balée jamé, teutapi kiban tapeugét. Pat laén pih gohlom na. Bilék nyoe pih gohlom lheueh. Maka meudoá, tanyoe nyang na mampu tameudoá bak Allah, laén hana keumampuan. Nyang meuseudeukah bilék nyoe keu geutanyoe, nyang geuketuai lé Bapak Akhyar Kamil. Malam baroe neujak keunoe, sampoe poh 2 malam barô neuwoe, padahai leulah nyang teurlalu leulah keusibukan, teutapi geusiseh watée geujak kalon, nyoe tukang-tukang droeneuh ba. Tukang dari Pulau Jawa, péng ata nyang na bak syedara bacut-bacut sapo, nyang ka neumeuripée-ripée péng, keu neupeugét bilék nyoe. Tameudoá bék na halangan sapeue, beujeuet neusambong ngon ata ikeue nyoe bilék mirah nyoe. Seumoga kadang ék lôt ureuëng ka han le, meuseureutoh droe ataupun 80 droe, itu sudah sangat lumayan. Cuman nyang laén nyang gohlom na bilék, tapreh lé siat. Insya Allah. Nah, siapa saja yang telah mengakui ingin berbagi, tameudoá bak Allah, siapa pun mereka. Lôn sendiri hana pih lôn turi ureuëng nyan. Meurumpok ngon lôn dalam HP, tanpa bertatap muka, tanpa hadir secara nyata, cuman ngon HP. Geukalon keuadaan inoe di Rohul Mudi, maka lôn lakée meuáh bak para netizen, lôn lakée meuáh bak para pengguna media sosial yang tak paham dengan kami, tak usah komen macam-macam. Sayang, ada permasalahan di kemudian hari, sayang. Ini bukan ancaman. Teutapi hana neuthée kadang, watée neumarit, neukomen macam-macam, ureuëng nyang sumbang na i sampéng droeneuh, ituri droeneuh hana mangat. Kalau kita tidak mampu hadir berbagi, jangan iri dan dengki kepada orang lain. Soe nyang ka bantu geutanyoe, beuneubantu ureuëng nyan lé Allah, baik di dunia dan akhirat. Beuneubuka pintu hidayah dari Allah, beuneubuka pintu kebaikan. Nyang hana mudah raseuki beuneupeumudah lé Allah. Nyang hana sehat beuneupeusehat, nyang sakét beusehat, nyang sehat beu-ék neuibadat. Nyan mantong kameudoá sabe lagée lôn peurunoe dalam masjid. Ya Allah, barangkasoe mantong hamba Droen umat Nabi Muhammad ataupun hamba Droen nyang neupeuseulamat lé Allah, nyang neupeuseulamat lé Droen, nyang na dalam iéleumé Droen nyang neupeuseulamat donya dan akhirat. Syedara kamoe, ya Allah, Droen nyang leubeh turi, umat Nabi Muhammad. Meunyoe sehat, meunyoe gobnyan sakét, beuneubi keuseuhatan. Meunyoe gobnyan sehat, beu-ék neuibadat, beuna dalam taat. Meunyoe syedara kamoe mantong dalam salah beureumaksiat keupada Droen, ya Allah, neubuka pintoe taubat. Nyang ka neuibadat beu-istiqamah dalam ibadat. Nyang gobnyan ka dalam salah, di dalam maksiat, ya Allah, segerakan buka pintoe taubat. Selamatkan misi agamanya, selamatkan imannya. Ya Allah, syedara kamoe nyang kaya, neupuruh hareuta gobnyan keu geubela agama. Ya Allah, syedara kamoe nyang mantong gasien, neubi hareuta keukayaan nyang haleue, ya Allah, ngat jeuet geubantu agama. Nyang na dalam rantô, ya Allah, beumudah, beubagaih bak geuwoe untuk geujak saweue syedara dan lain sebagainya. Di mana pun umat Nabi Muhammad, ya Allah, nyang dalam keusalahan neubri keuampunan, nyang dalam keubajikan tambahkan keukuatan untuk beuribadah. Ya Allah, siapa pun yang telah berjuang membela agama-Mu, selamatkan mereka, bantu mereka, ya Allah. Hanya kekuatan-Mu lah, hanya kudrah-Mu lah, yang berlaku di ateueh dunia dan juga di akhirat. Étnan mantong tameudoa, ka iwoe pangkai.